AIB Bank a hunga un papel instrumental den fasilitá e finansiamentu pa e proyekto di renobashon i ampliashon di hospital. 18 instituto finansiero ku ta karga e invershon total di mas ku 252 mion. Esaki ta inkluí e kompra di edifisio i e trabou di renobashon i ampliashon na balor di 180 mion florin. Riba esaki asta logra un redukshon di aproksimadamente 1,5 mion. Awor e direktor di AIB ta splika kon a logra e konfiansa di e konsorsio finansiero. AIB tabata e motor tras di finansiamentu pa renobashon i ampliashon di hospital i asta logra un etiketa di preis mas abou ku loke a presupuestá inisialmente pa e trabounan. Desaroyo di e proyekto a start na mei 2011. AIB ta atministrá SOGA i e proyekto di hospital a mustra su desafionan, ya ku te na e momento ei SOGA únikamente a traha edifisionan nobo i nunka a renová un eksistente. No opstante, e retonan i e echo ku mester a rekonosé e gran difikultatnan ku tabatin den e proyekto, djárason a ofisialisá e plannan. Nos tin un otro ròl tambe. E otro ròl no solamente pa fasilitá e proyekto, ma tambe pa fasilitá pa e finansistanan bin aden. 18 banko lokal, internashonal, regional i pensioenfondsnan ku a tuma parti di un konfiansa pa pone un suma disponibel di 252,7 mion. Esei ta duna konfiansa den e proyekto basá riba dato i análisis di rísiko. Kada banko, instituto finansiero a un memorandum ta duna e abilidat i pa mustra ku e proyekto ku e proyekto ta hinká den otro. Nan e financial models nan, nan por analisá, nan por wak e solvente di proyekto i den kaso ei nan a partisipá a base di mesun riesgo, risk analysis. Pues, e ta mustra klaramente a base di informashon ku nan haña, ku nan tin konfiansa den e proyekto i ora nan partisipá ku e fondo pa medio largu. So, e partisipashon di bankonan ta pa un periodo largu di 29 aña pa finansiá e proyekto aki. Pues no ta un simplemente finansiero di un kompania ku por bai 10 pa 12 aña, ma ku nan por bai 29 aña, 4 aña di konstrukshon i 25 aña pa operashonal. Klaramente, no ta un aspekto fásil pa konvensé tur instituto finansiero. SOGA no tin no ta un organisashon ku ta buska ganashi. E ta un non-profit organization. I pa e motibu ei, SOGA tambe ta partner of choice den kaso di gobièrnu. Sobre un hende por puntra pa ku real estate X, pa real estate otro no por hañ'é. SOGA no tin un winstcomponent. Último siman aki nos a hasi un presentashon na sindikato, na instansia di gobièrnu, Komishon Sentral di Parlamento, te Rekenkamer, i di un nos a presentashon ku e proseso ku a kana, ku el a bai i kiko tabata enserá den e proseso di manera transparente. I nos a duna un berekening eksaktamente to the cents ku e huurprijs, por ehèmpel, di tres gebouw ta kanando, ku por mira klaramente a base di jaarrekening, ku no tin winstcomponentenan. Tanten ku no tin un komponente di ganashi, SOGA ta opservá e komponente di mantenshon komo elemento hopi nesesario. Tin reserva pa onderhoud i esei ta loke SOGA ta para p'e. SOGA su parti ta pa make sure ku tin onderhoud. So nos ta tene konstantemente ken ta bai mantené e edifisio aki, ta SOGA su responsabilidat den e berekening di huur, tin un komponente pa onderhoud pa término largu 25 aña tambe, plus un master plan. Na 2017, e hospital nobo ta kla, gobièrnu a kuminsá paga huur usando e edifisio ku SOGA a konstruí. For di novèmber kaba pasá a kuminsá ku ehersisio pa redusí e preis di konstrukshon sin sakrifiká kalidat. Nos a bai den un proseso di value engineering. E value engineering, un hende bisa, oh, bo tin un diskrepansia di 240 pa baha pa 180 mion, ta un suma bastante supstansial. Ta berdat, ta un proseso ku a kuminsá na novèmber i despues a duna un pre-construction agreement unda ku e kontratista mester bai reuní ku tur su partner lokal i ora e partner lokal komo komprondé ta Bohama, Albo, Janssen de Jong, Kroon, etc. Etc. Por a bereken e prijs na eksaktamente loke nan mester. Den e proseso ei nan bin ku prijs nobo. Huntu ku esei nos a analisá tambe kiko ta esensial, sin touch e funshonalidat di hospital, e scope i kalidat. Anto, e ora a hasi algun análisis. Subkontratistanan lokal ta un kondishon indiskutibel i indispensabel den e proyekto aki. Esei ta un rekisito, un must. E kontratista lokal, pero e riesgo, e kompania internashonal ta karg'é. E mester pone un performance bond di por lo ménos 10% di e balor di e konstrukshon, e mester mustra ku el a traha hospital, e mester tin kapasidat tambe ta responsabel pa infectiecontrol, e noise control, tur e partinan ei ta algu hopi esensial ora ku nos a enkargá e proyekto aki pa tender uit na kompania internashonal pasobra nan sa kon nan ta traha hospital tur ora, konstantemente. Pero e ta importante pa nos kompania lokalnan tambe haña eksperensia den esaki i mi ta kere ku nan a hasi un bon trabou, Minister Hodge ta elogiá nan aworati den su diskurso, nan a hasi un tremendo trabou. Giovanni Muller, Noticia Benochi.